Сахайстанинер Япония, воскудертан тиги мастердерен ресетага ассоциацията, дойдюхенен уанна таз дойдуларга сайды саңа солун, арьер. Халаластан урантар бақтақтар бұстапкаға сети ляқты кіттан келелер. Ол көрдік Россия састабығыр кейден сақа сереттен культураға оны искусствоға нұроттеркі ардыларынағы бір ектар аптырдыры құдуғынек журналист Анна Зверева салаячыла ғулықан бөлік Японияға икі неделе сетек ілақтық сылден келді. Сер том оңырутығар Людмила Степановна Ефимова ден доктор филологический наука доктора шүбетінен бігіті сірі тому ордубут, антой бітата дел біргедіен. Іти воллана сас холовур сахалар сайлыкка тақкан баран оңырар сірдірі томнары. Мен воллана каратакалгыз кордук тілетен, онна камнан иллах, эме кара ирылах кордук, оннук іти сірбітін томутын сағалавытым. Оны те Людмила Степановна те тоған сценарийын оңыруға кене сүбетінен сүрдіақ әппетіне стәқтік сұғын амыт қораққа қастады репетисиялан барамыт әте барамыт көрдерді бүт. Манна бігігіл ұспұтар кеңні білдер жон Василисей Горовна Романова әркені, онны бұлыс туристическай кейін тіреячеті Истеннен Дария Гаврилевна Константинова бөтір әхінерге үлелерінен кіттан кәлелер. Тоқсынген, он тоғыз күнігер Токия қораққа ұлақан международный тағымнағы бұстапқа қыттан кәлді біт. Сақайры, Якутия, Узоры, Земли, Олонхо, Анна Николаевна Зверева персональный бұстапқада болды. Мен бұл үлімінен пану, бұлыс, ден үлімінен өме бұстапқа қытынным. Дальше бұстапқа бұт сапыра қораққа болды. Сапыра қораққа 90 үлбі 5 күнігер арылыды. Генеральное консульство детигер консульства болды. Кыттыны генеральный консул России в Саппора Андрей Аркадьевич Фабричников кыттында. Василисия Оровна онна Дария Гаврилевна Япония улахан көрттіргір Сергей Зверев кыл олын тойгынан сағаландыр сейрі томыт олырын бұстапықаларға сетегілақты кіттан сақа төрір культуратын кен айгаға тағасын дүхон сырғылардан астынан тұран білгенлерділер. Уйбан Уйгуров, Александр Ерков, сақа телевенеті қаңалас бұға.